Ameerika kontinendi lõunaosa kõige tähtsam Kolumbuse eelne kultuur on inkade kultuur muistses Peruus, Ekvadoris, Kolumbias, Boliivia põhjaosas. Amerikanistikas nimetatakse seda andide kultuuri piirkonnaks. Varasemad jäljed inimasustusest pärinevad 15 000 aasta tagant. Varasemad põlluarimisjäljed 7. aastatuhandest enne meie aega. Loomade kodustamine 4. aastatuhandest enne meie aega. Paikne asustus, vanimad savinõud 3. aastatuhandest enne Kristust. Minule meeldib tarvitada sageli paralleelselt, kas enne Kristust või isegi meelsamini enne meie aja arvamist, sellepärast, et muidu võivad teatavasti mõne aastased tähendab nihket ette tulla. Minu õpetaja Linnart Mäll armastas veel ütelda miinusaastad ja plussaastad. Levinemad põllukultuurid olid mais ja kartul. Vaat seal meil kartul pärinebki. Niivisi kariloomadest kodustati laama ja alpaka, keda me oleme viimastel aastakümnetel koguni Eestimaalgi näinud. Varaseim kiviseintega pühamu, ehk siis tõenäoliselt kõige vanem tempel, nii nimetatud ristatud käte tempel Kotoshi nimelises kohas pärineb umbes 2200 enne Kristust. Nii, see on savist või terrakotast kujundatud seina peale ristatud käsivarred. Tõenäoliselt on seotud päikese kultusega. Alates teisest aastatuhandest enne meie aega kuni 16. sajandi alguseni vaheldus Peruus 2500 võib-olla isegi 3000 aasta vältel terve rida kõrge arengutasemega kultuure ja riike. Kõige vägevamad nendest olid inkad. Kes siis inkad olid? 10. sajandil Titicaca järve äärest. Titicaca järve äärest, mis asub Peru ja Boliivia piiril, muistsest linnast Tiahuanacust lahkus üks Quechua indiaanlaste hõim või hõimuliit. 13. sajandi alguses nad jõudsid andide lõunaossa ja asutasid seal terve rea linnriike, ning 15. sajandi alguseks sai eriti tähtsaks linn või nimega Cusco. Cusco tähendab Quechua keeles naba, maailma naba, maailma keskpunkt. Neid hõimu pealikuid, kes seda rahva rännet juhtisid ja hiljem seda riiki hakkasid valitsema, nimetati inka. Sõna inka tähendab õilis, isand. Ja see nimetus muutuski ajapikku riigi ülemkihi sünonimiks nii, et kui on eksi arvamus, et inkad oli rahvas, ei olnud rahvas. See oli Quechua rahva valitsev klass, ülemkihid. Ja nüüd võib-olla impeerium sündis 15. sajandi esimesel poolel, kasutades ära sõjaka tšankade hõimuliidu kallale tungi. Üks nendest suurtest kuningatest, inka Pachacutec Yupanqui, tõlkes tähendab see maailma vapustaja. Pachacutec. Maailma vapustaja. Pacha on maailm, kuti, kutek,
vallutaja, vapustaja, kui sõna mõelda. Mõjutased kõik ketšuate linnad annavad oma sõjajõud tema käsutusse, kui ta oli osustava võidu saavutanud, jätis ta ikkagi sõjaväe endale alles ja hakkas aga aina vallutama. Nii sündis inkad impeerium. Hiigel riik, mis ulatus mitu tuhat kilomeetrit Ekvadori lõunaosast põhja Chilisse, kus elas mitukümmend miljonit inimest. Seda riiki nimetati Tavantinsuyu tähendab neli ilmakaart, ehk kogu maailm, terve oikumeen. Ja nüüdsest peale võime juba ütelda, et inkade valitsejad võime meie võrrelda rahumeeli keiserliku võimuga, nii et tema tiitel oli Sapa Inka, ainus isand. Mida nad siis uskusid? Mis nende religioon oli? Inkade kõrgein jumalus oli taevane üliolend, maailma looja. Tõenäoliselt oli tema nimi Viracocha, aga teda on nimetatud ka Pachacamac. See on üsna keeruline probleem, kuidas Pachacamacis sai Viracocha või sai vastupidi, see ei ole väga selge. Üldiselt nii palju on kindel, et Viracocha oli juba muistse Chavini kultuuri 2000 aastat varem eksisteerinud Chavini taevajumal, kelle kultus oli nihkunud vahepeal kaugele Titicaca äärde Tiahuanacusse. Ja Viracocha inkade aegne peatempel oli Andides kohas nimega Racchi, milles on säilinud paraku varemed ainult. Tänapäeva Peru arheoloogid on seda küllalt palju restaureerinud, konserveerinud. Ja Viracochat kujutati, ta oli sauadega jumalus. Kaks saua, kaks keppi kummaski käes. Mis need on? Välgud. Ja peas on päikese kiired. Viracocha. Samal ajal Pachacamac. Pachacamaci nimeline looja jumalus pärinis hoopis Kesk-Peruust, rannikult. Luriini org asub praeguse pealinna Lima lähedal. Seal oli ka taevajumala kultus. Inkad korraldasid sinna väga palju palverännakuid. Ja aja jooksul see kahe taeva jumala kultus sulas omamoodi kokku. Nii et see, mis kord oli ta Viracocha, siis ta oli Pachacamac, sulas kokku, aga see kultus nihkus ka kaugele minevikku ja esiplaanile tõusis päikese kultus. Päikese jumal Inti. Sõna Inti tähendabki päike. See ei ole mingisugune eriline jumala nimi, vaid ta ongi päike. Päike. Nii et täpselt samamoodi, nii nagu me rääkisime egiptlaste puhul ja asteekide puhul, ka võimalik, et esivanemaks peetud taevakeha. Inkad uskusid, et meie pärineme päikesest. No olgu peale. Loodus toote, kaitse jumalus. Ja siin on siis mõning, vaat siin näiteks, teda kujutleti kuldse kettana.
Pealinnas Kuskos, peatemplis, asus seina või müüri peal iigla suur kullast päikese jumala ketas. Äikese jumal, kuna tegemist on suures osas mägise piirkonnaga, siis ka äike oli väga austatud, mägedes on ikka äikest rohkem. Äikese jumal oli Ijapa ja teda kujutatakse ka niiviisi leitud kuldse kujuga sellisena. Nii et äikese kultus, kõik need kultused pärinevad jällegi muisedest aegadest. See sama Viragocha, kes alguses oli maailmalooja, muutus hiljem koguni kultuuri kangelases, kultuuri eeruseks, kes inkade pärimuse järgi oli toonud inimestele kunagi kultuuri ja seejärel lahkunud ookeanile, lubades kord tagasi tulla. Nii juhtuski suur eksitus. Kui hispaanlased saabusid Ekvadori rannikule, see oli juba inkade riik, siis kullerid jooksid pealinna keisri juurde ja teatasid. Viragochad on saabunud hiigla suurte majadega, mis ujuvad mere peal. No see oli küll jah, esialgne arusaamine õnnetu arusaamine, aga siis kui taipati tõde, siis oli juba hilja. Nii et jah. No siin on nimelt Viragochad hakati pidama kultuuri heeruseks või kultuuri toojaks, sellepärast, et ei unustatud Tiahuanacus selles inkade muistses kodus oli olnud see vana jumala kultus, mis oli väga levinud ja temaga seotud väga palju müüte, samuti nihkunud jällegi tahaplaanile siis, kui tuli päikese jumal. Ja nii, et väga tugevasti müütide ja igasugust riitustega seotud jumalus oli see Viragocha või taame Pachacamac öelda. Aga peale selle oli veel ka teisi olulisi jumalaid. Nimelt kuu jumalanna Kilja. Kilja, suur hõbedast kuukujuline ketas, oli täpselt samuti selles pealinna templis. Vikerkaare jumal, Kitsi. Vikerkaar oli väga oluline sümbol. Vikerkaar ühendas taevast, maad ja allilma. Vikerkaar oli koguni inkade riigi lipul. Peale selle viljakuskultuslik maajumalanna Pachamama. Pacha tähendab maailm, mama tähendab ema. Näete, kui huvitav asi, et ema on nii paljudes maailmakeeltes mama. Huvitav miks? Aga no see ei ole meie teema arvus. Merejumalanna, mama kocha, ehk ema meri. Kocha tähendab meri, mama on jällegi ema, ema meri. Planeetidest oli Veenus väga austatud, võib-olla sellepärast, et koidutäht ja ehatäht paistavad väga silm teatud aegadel. Erinevad tähtkujude jumalused. Aga aktuaalses maailmas oli kõige tähtsam jumalus päikese jumala asemik maa peal, Sapainka ise keiser. Tal oli tiitel Intipchuri päikesepoeg. Päikesepoeg, keda kanti ainult kandetoolis ringi,
kelle ees laskuti põrmu, kui teda nähti. Päikese kultuse keskus oli pealinna suur tempel Korikantša, kuldne õu või kuldne oov. Pea päikese altarid Intivatana olid kõikides teistes tähtsates linnades kivi, mille külge päike on köidetud, nimetati. See oli tegelikult omamoodi astronoomiline ehitis. Kõik need kivi, nurgad ja nissid olid astronoompreestrite jaoks väga olulised, sellepärast, et erinevatel aastaaegadel, erinevatel päevadel, erinevatel kellaaegadel, kuhu päikese kiired langesid ja kuidas nad oma varjusid jätsid. See oli väga keerukas astronoomiline rajatis. Intivatana. Intivatanaga sai ükskord Machu Picchus palju nalja. Nimelt. Nii. Olin ma seal ja nii olime oma seltskonnaga ja muidugi mõista. Turistid kõik sõnaga, kõik seal ümber, aga kohalikud Peru giidid ja armastavad eriti jänkide, tähendab jänki pensionäridele igasugust asja kokku valetada. No vat ja oligi. Nii meie vaatame eemalt pealt, kuidas peruulannast giid väga intensiivselt kõik sellet. Nii seletab nendele inglise keeles, noh, Ameerika pensionärid kõik. Võtame nüüd ümber selle ringi ja hoiame kätest kinni. Ja te tunnete, kuidas energia sammas tuleb läbi selle, läheb teisele poole maakera otse Tiibetisse välja Shambhalasse. Ja selle peale Ameerika pensionärid. Really? Oh my god! Ja oligi. Meil oli väga tore vaadata seda asja muidugi pealt, kuidas kõik sõnaga nendel etendus tehti. No, olgu siis peal. Eks nad said oma etenduse kätte. Ja olid väga õnnelikud. Nii, aga tegelikult see oli väga kõik need Intivatanad, need on väga keerulised astronoomilised rajatised ja on väga imelik tõepoolest mõtelda, kuidas suutsid Inkade astronoomid niisuguse asja leiutad. Neil olid veel huvitavad leiutised, millest kohe alba. Nii, Intivatanad. Päikesele olid pühendatud ka lapsepõlvest peale välja valitud. Kõige kaunimad tütarlapsed, päikese neitsid, akjad. Nad elasid erilistes kloostrites. Nad pidid säilitama karskuse kuni 40. eluaastani. Siis lubati koju niiviisi. Päikesega olid seotud aasta kõige suuremad pühad, 12 kõige suuremad püha. Kõige tähtsam püha oli talvine pööripäev Inti Raimi. Uus aasta püha. Millal? 21. juunil. Vaadake, see on ju lõunapoolkera. Seal peabki talv olema selle ajal. Ongi nii. Ja oligi nii, et sõnaga Inti Raimi ajal tohutu suured mitmepäevased pidustused. Nii, et mõtleme, et niimisi vanadel inkadel, kuigi nad pidid hirmus palju rahvast tööd tegema. Aga oli ka iga kuu olid ka mitu suurt päeva, kus neid söödeti, joodeti ja kus nad võisid pidutseda. Nii. Ja tänapäeval pühitsatakse ka seda Inti Raimit. 1996. aastal Inti Raimit tähistati. Kõik jälki. Nemad rääkisid, et kandetoolis olev
inkat kehastav mees, on ka muistse dünastia järeltulija, kes muuseas töötab hambaarstina. Ja tänapäeva elus. Ja. Aga igavesti uhket niivisi pidustus, et pilet maksis 20 USA dollarit. Minä olin ise nii kaua vaatamas. 1996. aastal. Nii. Mis siis oli? Kui me Mehiko puhul rääkisime, et inimoffer oli massiline, inkade puhul vastupidi. Inimoffer oli väga harv ja väga erakorraline nähtus. Ainult suurte õnnetuste ja katastroofide puhul. Ja tavaline offer, mis oli päikesele pühendatud. Kariloomad nimelt ohverdati üks kõige kaunimaid laamasid. Niivisi mõningatel pühadel valge karvaga laama, teistel pühadel musta karvaga laamad, põllusaaduseid joovastavaid jooke. Chicha oli on ka tänapäeval ketšuatel kääritatud maisist fermenteeritud selline küllaltki nõrk alkohoolne jook. Kuidas moodi vanasti seda tehti? Vanasti tehti nii, et vanad naised, kes enam ei jõudnud töötada, nendel oli ainukene ülesanne. Nemad pidid nätsutama suus maisi ja sülitama seda siis suurde anumasse, kus ta siis sõnaga sülje abil fermenteerudes kääris. See on küllaltki sellainen violetset värvi. No tänapäeval tehakse seda muidugi tähendab tööstuslikul kombel, aga siis enam ei nätsutata seal niipisi. Ja tõenäoliselt nad oskasid mingisuguseid kangemaid alkoholiseid jooke ka teha, kuidas niivisi mõni teave on natukene kaotsi ka läinud. Küll aga jah, on üks selline ohver just nimelt eriline inimoffer. Päikesele ohverdatud tütarlaps, kes uimastati kookaga. Nad oskasid ikkagi kookalehtedest midagi teha. Niivisi. Ja seejärel viidi mäetipule külmuma. Aga üldse kõik võimalike pühaks peetud asju, objekte, nähtusi, olendeid nimetati vaka, huaka kirjutatakse. Austati pühasid koopaid, allikaid, mägesid, puid, midagi siin kõike. Ja oli ka küllalt palju deemoneid. Võibolla üks kõige tuntum deemon oli Supai. Supai, nii nagu meil öeldakse kurat teine kord, niipisi vandumise ajal. Vaat täpselt samamoodi ketšuad ütlesid Supai. Supai ja Supai kujutis on välja rajutud Peru kõrgmägedes ollatai Tambu nimelises paigas, mäe nõlvasse, nii et seda saab kõrgel vaadata. No ta on siukese väga saatanliku näoga. Aga see ei ole saatan. See ei ole niisugune olend. Hispaania vaimulikud hakkasid kohe ütlema, näed, neil oli ka saatan. Ei, tegelikult see oli lihtsalt selline vaim. No peeti jah mõnevõrra kurjaks kiuslikuks. Ja tema nimel vannuti ka, aga ta ei olnud mingisugust niisugust erilist jumala antipoodi, saatanliku antipoodi ei olnud. Ja. Inkade riigi religioonipoliitika oli üsna tolerantne. Nimelt
Kui mingi riik vallutati või mingi piirkond vallutati, siis kõik need rahvad võisid oma jumalaid edasi kummardada ühel tingimusel. Niiviisi päike pidi ikkagi peajumal olema, inkade peajumal tuli noh üle võtta. Et see on umbes nii nagu põhiliselt ja muidugi mõista inkad kui keisrit tuli kummardada kui noh jumala asemiku maa peal. Nii et see on põhimõtteliselt tuletas meelde vana Rooma religiooni, kus võeti ka üle. Tähendab erinevatest piirkondadest ja sulandati Rooma riigi panteoni, tähendab erinevaid jumalusi tingimusel, et kummardataks keisrit ja Jupiterit. Ja. Siis võisid oma jumalaid kummardada. Nii et paraku kui minu käest on küsitud seda, ja. Aga miks siis roomlased hakkasid kristlased taga kiusama? Aga sellepärast, et kristlased keeldusid keisri kuju ees suitsutais ohvrit omast. Ja. No. Ja ei tahtnud keisri kultust. No, siis. Ja nii need sõnaga tuhanded märtrid tulidki. Jaa, aga inkade riigis ma ei tea, kas oleks niisugust märtrust olnud. Inkade võim oli väga, kuidas ma ütlen, väga austatud, väga lugupeetud. Erinevalt Mehiko asteekidest, kui hispaanlased saabusid Mehikosse, siis asteekide poolt allutatud rahvad rõõmustasid ja läksid hispaanlastel appi, sest kõigil oli absoluutselt kõrini sellest iga-aastasest inimohvriks toodavate loovutamisest. No muidugi nad sattusid vihma käest räästa all. Peruus oli teistmoodi. Inkade riigi võim oli väga austatud, väga lugupeetud. Võib-olla just sellepärast pidas Peruu inkade riigi teatud piirkonnad pidasid hispaanlaste vallutuseni 40 aastat vastu. Inkade kosmogoonia järgi maailm oli loodud, nagu ma ütlesin, Viracocha või Pachacamaki poolt. Maailm koosnes taevane ilm, Ananpacha, inimeste ilm, Urimpacha ja allilm Ukkupacha. Ja neid ühendas Vikerkaar, maailmade ühendaja, maailmamadu. Ja sellepärast on Vikerkaar inkade juures olnud väga suure austuse sees, väga püha. Maailma täidab jumalik vägi, kalpa. Inimese hing pärineb loojalt, keha pärineb maalt. Peale surma läheb hing allilma. Mis on allilm? See ei ole mingisugune karistuskohtega, mitte niisugune. See on ladu. Hoiuruhu, tulevikus sündivate inimeste ladu. Inimene sureb siis ning läheb sinna riiuli peale kuhugi. Ja võtta, ja, tähendab jumalustel uutele inimestele hea anda. Nii et mingisugust surmajärgset edasi elamist või surmajärgset kohtumõistmist tavaliselt seda ei olnud. Aga keisri enda hing siirdus niiviisi päikese jumala riiki elama. Ja muidugi tema võis kaasa võtta oma lähedasi, keda tema soovis. No vaat, jällegi, Egiptuses mumifitseeriti, balsameeriti kõrgklassi esindaja. Inkade riigis täpselt samamoodi. Tavalised inimesed maeti niisama.
ja neid muumiaid, kuna kliima on lubanud eriti mägises või kõrbelises piirkonnas väga hästi muumiaid säilitada, siis neid on leitud ka ja need on väga sageli väga uhke, kuidas ma ütlen, väga rikkalike aaretega kaitstud. Impeeriumi peavaimulik oli päikese jumala ülempreester Ujakumu või Villauma, kuidas ta äldama peab, kõnelev profet, keisri sugulane, ka riigi peaideoloog, ütleme, koolide kõrgeim inspektor. Preesterid ei moodustanud mingisugust kinniseisust. Nimelt inkadel oli komme. Inspektorid käisid laste seas ringi ja vaatasid, kes millegi peale andekas on. Ja niipisi määrati lapse elukutse. Seal oli veel ka teisi selliseid tunnuseid, mis võimaldavad ütelda, et inkade riik oli üks varasema maailma üks esimesi totalitaarseid riike. Inimesel ei olnud endal elukutsevabadust ega niivisi. Kõik oli kõrgemalt poolt määratud, kaasarvatud sunduslik abiellumine mingisugusel ajal, kindlad andamid, isegi laste arv või kui lapsi liiga palju oli, stopp. Ja. Nii et selline väga omapärane riik. Paar väikest huvitavat pilti ka juurde. Omal ajal käisin ma Kuuskoos ja seal on üks niisugune turistide lõks. Kui sa kõnnid, niivisi inkate muissetest ehitistest säilnud müüri juures, äkki näed, inka ise on sul vastas. Inka on ise vastas. No mina siis ka ja sõnaga kõik võivad seal lasta pilti teha, maksad siis mõnikümmend solli ja või seda ja väga tore on niivisi. Nii, miks see koht on oluline? 12 nurkne kivi. See on üks suur inkade leiutis. Kui ehitati müüri, siis oligi niisugune 12 nurga või niisuguse erinevate tahkudega kivi oli müüri sisse paigutatud, nii et kõik teised kivid tuginesid nendele nurkadele. Kui tuli maavärin, inkade müürid seisavad siiamaani, hispaanlaste poolt ehitatud müürid, kuna maavärinnad on seal sagedased, varisevad kokku. Ja ehita jälle uuesti. No nii, see oli nüüd aastal 2012 ja aasta hiljem kohtusime jälle selle sama inkaga. Kas ta mind ka ära tundis, seda mina ei tea. Aga igal juhul niivisi, kes meiega koos olid, oli lõbulaialt. Aga teine pilt, kui ma enne tahtsin öelda, et kõik need inkade suured leiutised, rajatised, see on Kusko lähedal asub Saksa-Aiva maanikindlus. Hiiglas suurtest müüridest vundament. Ma seisan kivi juures, mis arvatakse või tähendab arvutuste teel arvatud kaalub vähemalt 60 tonn. Kuidas nad neid sinna paika panid, ärge seda minu käest küsige. Nii. See on 2019. Saksa-Aiva maanikindlus 60 tonni. Ja osa Peru teadlasi on veendunud, et
Inkaat seda müüri ei ehitanud. See on varem kellegi teise mingisuguse palju vanema kultuuri poolt rajatud, kellel oli teissugune tehnoloogia võib-olla. Ja see on ainult alusmüür. See on ainult alusmüür on selline. Inkad ehitasid selle peale tavalistest kividest ehitisi, mida hispaanlased jällegi lammutasid, et oma maju ehitada. No võt, ja nii ta siis käiski. Aha. Ja veel üks hiigla suur päikese kivi või Intihuatana, ollatai tambulimelise kindluse tipul, jällegi lähim selle mineraali kivi murd on 20 km kaugusel. Kuidas transporditi neid kive?